Eis-Primeiru-Ministru Jenerál Taur Matan Ruak louva populasaun sira ne'ebé ho fuan boot simu eviksaun husi governu maske sente todan no moras. Taur Matan Ruak hato'o lia hirak ne'e hodi hatán pergunta estudante sira bainhira sai oradór prinsipál iha Semináriu Nasionál ne'ebé ho tema Reflesaun Papél Importante Estudante no Juventude iha Karakterístika Nu'udar Autór Transformasaun no Konstrusaun Nasaun Demokrátiku, iha IOB, Fomento 2, Dili, tersa-feira ne'e. Nia hateten, wainhira governu halo eviksaun, ka sobu populasaun sira-nia uma, mezmu povu la ko'alia, maibé sira sente triste hosi fuan laran, sira rai de'it iha laran, no la iha ema ida mak bele kontra programa governu ne'e, só líder nasionál mak bele kritika ba hahalok ida-ne'e. La ko'alia, iha fuan de'it, triste de'it, rai laran de'it. Mas la iha ema ida ke bom sensu, nia mak aseita realidade ida. Ne'e? Ita-boot sira haree, ha'u krítiku ba ida-ne'e. Ha'u-nian ne'e, ha'u hamenus ba buat rua de'it. É cruel e é desumano. Gosta, la gosta, ha'u-nia pozisaun mak ne'e. Agora, ita louva populasaun sira. Mezmu ho ida-ne'e, sira simu. Mezmu ke moras, sira simu. Ida-ne'e husi markas, deixa marcas por muito tempo, de tempu naruk. Ne'e? Mas ita-nia esforsu é ke ita labele ultrapasa limites aceitáveis numa demokrasia, ne'e? Ne'ebé sosiedade kritika, ema ko'alia. I governu, ou se ema maka lidera governu. Tantu sira iha sensibilidade, sira iha sensu, bom sensu, sira hanoin, sira haree, sira-nia tilun la di'ak, sira-nia matan la delek, sira haree. Nune'e Taur louva populasaun sira ne'ebé sai vítima husi programa eviksaun ne'e, tanba maske sente moras iha fuan laran, maibé tenke simu realidade. Tuir nia, loloos governu labele ultrapasa limite aseitadu, tanba demokrasia mak nune'e duni, sosiedade bele halo krítika. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.